Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere, he porotīhi i runga i te rangimārie i te kōti ā-rohe o Te Papaioea i te rā nei whai muri iho i te matenga o Daniel Ngāneko i te meke a te tautauā a te tou piore. Nō te pō nei e kare mā, ka pūrero ake he kōrero nui anō mō te take a Ngāti Oneone me tā rātou aukati huarahi kia hoki anō ai ō rātou whenua i raupatutia i ngā wā o mua ki a rātou. Ā, e 200 tau te hītori i waenganui i ngā karapu e rua ka tuki ki roto i te whiringa toa rīki o Waikato āpōpō. Kei te tini o Manawa Tuawhiti tēnā koutou katoa, nau mai anō ki te karere i tēnei rā. He porotīhi i runga i te rangimārie i te kōti ā-rohe o Ngāmotu i te rā nei ko te hunga porotīhi Ko te whānau Ngāneko, whai muri iho i te matenga o Daniel Ngāneko i te meke a te tautauā a te tou piore. Ko tā te whānau, me kaha kē atu te whiu ki te hunga ka meke i te tangata mā muri. Kia tahuri ake tātou. I ngaro atu te orana a Daniel Ngāneko i te patu kaha a tētahi atu. He meke i whakangaro ai te oranga o tēnei whānau. I was always proud of Daniel. He could connect with anyone and he's done that throughout his life. Everyone loved Daniel. He was a kind, generous man. Kua whakaaetia te kaiwhakahara i te whakamate oho noa, ā, kei te karanga tonu te whānau kia panonitia nā ture. We're here demand to demand tougher laws, demand the government fast track the coward punch legislation, end discharges without conviction for serious violence offences. Kua whakatau te kāwanatana i tētahi ture hou hei whakapiki i ngā whiunga mō tēnei tū āhuatanga. What this change will do will add an extra year to the maximum sentence for the coward's punch. I te marama o Hune, i whakauru te kāwanatana i tētahi pire hei whakapūmau ake i ngā ture mō te meke, ā, ko ngā whiunga e tūmanakohia ka tīmata i te waru tau mō te whakaeke nui, ā, ka mauheretia mō ake tonu rā mēnā ka mate tētahi. We went through something similar four years ago with with Fau Vake where the criminal justice system failed us again where we had a recidivist offender who pleaded guilty to manslaughter and got less than three years. Kua riro te aro o te motu katoa ki tēnei take, Kai te whai reo hoki ngā kaitaunaki o Walk Without Fear Trust. We're right behind you, supporting you. All the best. We will fight and pray and also hope that the judicial system doesn't fail you guys like it failed us. I te whai o te ture hou, e tūmanako tonu ana te whānau Ngāneko ka tutuki te tika. We want change in the justice system We want victims to be supported instead of offenders. E tūmanako tonu ana te whānau Ngāneko ka tutuki te tika mō to rātou taona a Daniel Ngāneko. Linenito Itupou, Te Karere. Ka aroha kē hoki, moumou tangata, moumou. Hoi anō rā e te iwi, kia haere tonu ā tātou kōrero. Neke atu i te 90 pirihimana hōu kua tukuna ki te rohe o Te Tai Tokerau, nā te mea kei te piki haere te kino o te patu tangata, o te tūkino tangata ki reira. Ia rima wiki i roto i te roanga o ngā marama e toru nei kua mahue ake nei, kua tae atu he ohu pirihimana ki Te Tai Tokerau, ko ētahi nō Murihiku rā anō. Ana, ka noho mō te rima wiki, katahi ka wehe ki uru ai he ohu hou anō. Heoi, he rongoā wā poto noa tēnei, me te mea nei ko te rongoā toitū kāre anō kia kitea. I pōhiritia ngā kātipa hou e rua ki Kaikohe i te rā nei, ā, hei tā te toihau o Ngāpuhi a Mane Tāhere, kei te korokoro o te parata te rohe, kei te mokepuihitia ngā whānau. Nau mai tēnei tokorua ki waenganui i a tātou, engari me aha kē te Kāwana. I rongo ana mātou tā rātou hiahia, hau mai ana, hiki ngā nama ki atu i te 500 o ngā pirihimana, engari kīhai tātou i kite ērā āhuatanga. Nō reira, ā. Kei hea ō koutou rautaki, ā, kei hea ngā raumi ki te hiki nā nama o ngā pirihimana, ki te mutu, nā te mea i te mutunga o te rā, ā, ko te haumarutanga o tō tātou whānau te take. Kei te karanga ia a Mane Tāhere kia tū he ohu Māori motuhake hei whakatumatuma atu ki ngā raru o te wā i Te Tai Tokerau. Kia ahatia, kei te piki te māhietanga, kei te pari o te rua o Korekore ngā hapori, ka ea rānei i tētahi ohu Māori he rongoā te kite koirā te pātai nui. Kāti, nō te Wenerei ka āta mātakitaki tātou i te karere nei i te pūrongo mō Ngāti Oneone me tā rātou aukati huarahi kia hoki anō ai ngā whenua o te hapū i raupatutia ai i ō rātou tūpuna i raro i te ture tūmatanui neke atu i te 100 tau ki mua. Nā, ko tā rātou porotēhi ia e hāngai pū ana ki ngā rōpū e toru, arā ki a Eastland Port, ki te Kaunihera ā-Rohe me Trust Tairāwhiti. E te iwi, nō te pō nei ka pūrero ake he kōrero nui anō mō tēnei take. Nā reira, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki tā tātou tangata o Tūranga FM, ki a Mātai Smith, ko ia hoki i te aruaru i ngā aupiki me ngā auheke o tēnei kaupapa nei. Nō reira, e te tuakana Mātai, he rongo pai, he rongo aha rānei i puta ake inā pō? Tika tonu tāhau te manahau he rongopai, whai muri i ngā rā 102 e noho porotū ana rātou ki runga i tō rātou ake whenua. Kua waitohu a Ngāti Oneone me Trust Tairāwhiti i tētahi kawenata arā he tauākī whāinga hei whakapūmau i tētahi hōtaka mahi ngātahi. Nā, kei roto ko te whakahoki mai i ētahi taitara whenua motuhake ki Hirini Street he tino taonga ki a Ngāti Oneone, anei kei te kitea e tātou ētahi o aua whenua rā. Me te whakatū hononga toitū i waenga i te Trust me te hapū, ā, me te tautoko ā-pūtea mō ngā kaupapa ā-hapū e kawe ana i raro i te anga mahi a te Trust, arā, ko He Rangi Tapu, He Tohu Ora. I kōrero au ki a Doug Jones, te tāhuhu rangapū o Trust Tairāwhiti i tēnei ata kia rongo ai au i ōna whakaaro. Doug, inā tahi rā i kī mai koe i te kimi koutou o Trust Tairāwhiti i tētahi ara whakamua me tētahi hononga mauroa me kī, he tīmatanga pai tēnei, nē? Āe, he tīmatanga pai, he huarahi hou mō tātou o Trust Tairāwhiti me Ngāti Oneone kia hikoi tahi ki tēnei huarahi hou. Ā, me kī rā, i te otinga, i te mutunga o te hainatanga o tēnei kawenata ka hiki te wairua, he nui ngā katakata, he nui ngā waiata hoki. Nā, i hui tahi ngā māngai o ngā taha e rua ki te tari o Doug mō te hainatanga inanahi rā, ā, i reira hoki taku kōkā, a Harata Gibson. O tēnā anō koe e te kōkā, katahi anō ka mutu tō kauhau ki ngā tamariki o Elgin, e kauhau ana i te rongopai? Āe, āe, e kauhau ana i te rongopai, ā, me ngā hītori, ā, tae noa atu ki te rongopai. Nō inanahi rā i waitohungia e koutou me Trust Tairāwhiti te kawenata nei, he aha ngā kōrero matua kei roto? Ngā kōrero pai, he rongo pai, ā, kei roto i te kawenata rā he mea kua whakaae mātou, rātou hoki kia te anga whakamua mō te hapū, ā, mō te whakatau i ngā hē kua pēhina i a mātou, me te te anga whakamua me ngā mahi waenganui i a i a māua ko te ko te Trust Tai Rāwhiti he aha ngā mea pai, ā, ka whiriwhirihia, ā, ka ka puta i ngā hua pea, āe. He aha te mahi mā Ngāti Oneone ināianei? He hiki ā koutou taputapu, he hoki ki te kānga, he aha rānei? Ākuni, ākuni pea, marama pea ka hikina te, ngā ahi, ā, te rua marama kia, he wā mō, mō te Trust Tairāwhiti, te Port hoki, ā, me GDC, ki te huri i ngā taitara o ngā whenua ki a mātou o Ngāti Oneone. Nō reira, ahakoa he rongopai nui tēnei mā Ngāti Oneone, pēnei i tāu i rongo ake nei, ka mātai katoa ngā whatu ki te Kaunihera ā-Rohe o Tūranga me tā rātou tauākī whāinga ka whakatakotohia ki tā rātou hui a te Tāite e tū mai nei. Te Manahau. Ka pae mātai he rongopai, he rongopai mō te hapū o Ngāti Oneone, katoa katoa te ao Māori e hurō ana. Kāti, he rā hītori nui tēnei i roto i te Kōti Matua o Aotearoa, inarā hoki, i whakaaetia tā Ngāti Ira tono kia whai rātou i te rangatiratanga tuku iho ki ō rātou takutai moana i te rohe i te rāwhiti o Te Moana-a-Toi. Hei tā te kōti, e whakamanatia ana te tino rangatiratanga o te hapū ki ō rātou takutai moana, he rangatiratanga kāore i mimiti, ahakoa te mahi a te Karauna i ēnei tau maha rawa atu nei kia kore. E wero ana tēnei whakatau a te Kōti Matua i te Ture Takutai Moana o te tau 2004, e whakapūmau ana anō hoki i ngā tikanga Māori hei tohu nō wai kē te mana ki ngā takutai moana. Hei tā Ngāti Ira, ehara tēnei i te wikitōria ā-kōti noa nei, engari he whakatū anō i te mana kua roa nei e turakina ana, he whakatika niwhaniwha anō rā hoki i te tāhuhu ture o tēnei whenua. Nā wai tātou i horo, kātahi ka hurō kē atu. Kāti e te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga, ko wai kē atu? Ko Pōtaka Maipi, tohunga hākinakina, i haere mai nei i Waikato rānō, he piko, he taniwha, he piko, he taniwha, e te taniwha o te ao hākinakina, he aha kei a koe i tēnei rā? Tēnā koe, tēnā koe, te mana. A, ko te rīki, ki roto i te Waikato, ka kī te kete hākinakina, taniwharau ki a Ngāruawāhia me ngā wāhine o te Kapa Warriors, nō reira mau tonu mai. Kei aku parepare areare mai ki te karere, kei te hoki ngā uri o Waikato a Harata Butler rāua ko Caprice Paekau ki tō rāua papakāinga, ki te tākaro i mua i tō rāua iwi o Waikato, o Ngāti Mahanga. Kua huri te papa tākaro whutupōro o Waikato ki te rīki āpōpō, kei te hīkaka ngā kaitākaro e rua kia hoki ki te wāhi tapu tupu. I played for Turangawaewae um, Rugby League Club. It's a small club in Ngaruawahia, a real famous club, I'd like to say. Um, but yeah, hoping to see all my whānau there. I'm chasing, chasing the, the dream to play NRLW. Um, there's come, you know, sacrifices, having to leave home. Um, was definitely trying my best to get back and play in front of my um, parents. Um, but, um, you know, um, unfortunately they've got the best seats in the in the crowd and um, they actually lay at Taupiri, Maunga, so um, you know, being able to take FMG on Saturday, knowing that um, it's so close, we'll actually drive past them on the way through. Um, yeah, mm. that's probably um, going to be my moment. Ā, tēnā koe, Harata. Kei te papa tākaro o Waikato ka tuku ki ngā Canberra Raiders, whakakīia ngā tūru e hoa mā. Ko ngā 200 tau te hītori i waenga i ngā karapu e rua. Ka tuki ki roto i te whiringa toa riki o Waikato āpōpō kei te whakanuia te 114 tau e Ngāruawāhia, Katahi anō a Taniwharau i whakanui i te tau 80. Hei āpōpō ka tū te pakanga ki roto o Rāhui Pōkeka, i tae atu mātou ki te whakapakari whakamutunga o te tau. Mō te kauri, ka tupu te pukatea. Kia kaha Taniwharau, koira te karanga o te whiringa toa. I te mea, ko te tau 80 i tērā tau, nē, nā reira, koia te, te tino aronga kia, kia eke mātou i te tau 80. Ko tā mātou i te tīmatatanga o tēnei o ngā tau, ki ā mātou kaitākaro, ehara tērā tau i te fluke, nē. Me hoki mai mātou me te, me tērā wairua, me hoki mai me tērā kaha, me tērā pakaritanga. Ko Ngāruawāhia te kapa mātāmua o Waikato. Ā, he karapu kaumātua tō mātou nei karapu, ā, hoi anō, ahakoa tērā, ia te tau, ia te tau, he tau hou, ā, he tau hou tēnei. Ko Ngāruawāhia i uru ki te whiringa toa i tērā tau. Ko ngā pukenga e mahia ana tātou a Ngāruawāhia Panthers, ā, ki te whakatike i a tātou hapa mai tērā tau, ā, ki te tākaro i ngā, i ngā hāwhe e rua, kāre te hāwhe kotahi anake. Ā, mō te 80 miniti. Ina 85, 90, overtime, kei reira tātou. Kei te mōhio a Taniwharau kei te hiakai ngā Panthers. I reira rātou i tērā tau, nō reira, you know, kua waea rātou, kua matatau rātou ki tēnei momo kēmu i āianei. Nō reira, hake i te mea ka, ka māmā tēnei, tēnei kēmu, kāore e kore, ka haere mai rātou me te, me te whakaaro nui ka taea e rātou, e pērā anō hoki mātou, nō reira, he tukanga nui, engari, āe, he, he karapu, Ko, koia pea te mātāmua o ngā karapu o, o Waikato, a Ngāruawāhia. E, e whia nei ngā tau, kua toa ihu waka rātou i roto i ngā tau kua hori, nō reira, āe, āe, he, he hoariri nui. Whā, three, one, two, three! Ki te whutupōro ka whakaingoatia a Scott Robertson i tōna kapa Ōpango mō te whakamātautau ki ngā Puma ki Argentina. E iwa ngā panonitanga o te aroā kapa i tuki atu ki a Wīwī i Kirikiriroa i tērā marama, ka hoki mai te kāpene a Scott Barrett me tōna tuakana a Bodene ki roto i ngā pou mua ka tīmata a Codie Taylor hei wai Tīkape. Ka nuku a Ardie Savea ki te tūranga nama waru. Ki te ao kapa haka, ko Ngai Tamawera hapū o Ngāti Awa rātou ko Pūwhāriki nō te kura o Maungatapu i Tauranga Moana. Kua hoki mai ki te taiopenga o Te Maiāva Nui i Rarotonga, ko tētahi o ngā wāhanga nui o te haerenga ko te whakapūmau ake i ō rātou haerenga whakapapa ki te waka o Takitimu. Whakawhiti atu ana i te Moana-nui-ā-Kiwa, ko te tangi a ngā pate e ura ana ki roto ki ēnei purapura nō Te Teko, nō Tauranga Moana anō hoki, kua ū nei ki Rarotonga, kia tū ki te whakangahau ki te Maeva Nui, te hui nui ā-tau o Tumu Te Warowaro. Ā, ko te rōpū nei, e rua ngā rōpū e kawe nei i tēnei kaupapa. Ā, ko mātou ā, ngā uri o Ngāi Tamawera, ko te rōpū tuarua i tuku tono atu au ki a Maungatapu, ā, he takitimu mātou, he takitimu anō rātou, nō reira, i tono atu au kia ā, tū ngātahi ai ngā kapa e rua. He tū ngātahi, ki konei tuia anō ai te taukaea Māori. He kitenga whānui tēnei mā ngā tamariki, kia, kia rongo, kia, kia rongo i te reo o ngā moutere, te wairua o Te Moana-nui-ā-Kiwa. Te taki haere mai mātou, otirā kau anō iho mō Te Maeva-nui, engari kia whakakotahi te mauri o nā waka ki konei, kia whakahono i ō mātou tīpuna ki konei, kia whakahoki mai i a tātou katoa ki konei. He tino mīharo tērā ki a nei, ki te ako i te mātauranga o konei, me te hono, ā, te mātauranga ki te hononga ki te kāinga. Tata ki te 20 tau a Ngāi Tamawera e whakapūmau ake ana i āna hononga hoki ki te waka o Tākitimu. I tīmata i te hīkoitanga ki Matahiwi i Te Matau-a-Māui i te tau 2006, ā, kua tatū mai ki konei. He mea nui ki a mātou nā te mea koina te whakapapa moe a Awanuiārangi i a Uiraroa, ā, puta mai ko Ngāti Awa. Uiraroa he uri tēnā nō Takitimu waka. E hea nei ngā tau kua aro mātou ki tō tātou taha mātātua, engari He mōhioranga anō, ā, he mātauranga anō, ngā kōrero, ngā hītori e hāngai ki tēnei wāhi a Avarua, a Raiātea, a Takitimu, ērā o ngā wāhanga o tēnei moutere, ā, e kōrerohia nei te haerenga o Takitimu waka. Nō reira, kua haere tēnei kapa te tirotiro haere ki aua wāhi rā. Arā hoki ētahi o te kapa, he tata rawa ake nei te whakapapa Ki ēnei moutere. Kia whai ai i nā tapuwae o taku pāpara, koia ko taku koroua, ko te pāpā o taku matua. Mai roto mai o Tumu te Varovaro tae atu ki roto o Aitutaki, Araura, i roto i tērā o nā, nā Ruatana o Amuri, ā, koia tērā ka tatū mai Amuri ki, ki roto o Niu Tīreni. Ā, kua whai wā ahau ki te whai i te ao Kuki Airani, a kia whakatinana ai i roto i taku whanau. Oi tau, oi tau, tau, tau. Mō te whakatinana i te ao Kuki Airani, kāre he wāhi tua atu i te maeva nui. Ai tino rawe. Wehi nā tā tātou na tū i waenganui i tērā o nā kura o Te Pūwhaariki i rono i te āhuareka o te noho angatahitanga o te teina me te tuakana, o te matua o te whaea, otirā, tēnei mea te kotahitanga, tēnei mea o te nākau whakaiti. Ka mihia te kaupapa Te Maeva Nui, te mutunga mai o te manaaki, o te whakahirahira. Ko te wawata, ka hoki mātou ki te kāinga me te whakaū i ngā hiahia ki te haka, ki tō tātou reo, ō tātou ake tikanga o roto i a Ngāti Awa, ka rua me te kite i te ātaahua o te whakapapa. Ki waenganui i tēnei whenua nō tāua, nō tātou, otirā ki a mātou o te kāinga i Aotearoa. Pū Rarotonga moutere ataahua. Kua tae atu koe ki Rarotonga, Pōtaka? Āe, i tae atu au i te tīmatanga o tēnei tau, me te tau kohipa. Hū, tī, koia, kei a koe. Ngā wā e rua e hoa. Ia te tau, ia te tau, kei Rarotonga koe, pāinaina ana i ngā hihi o te rā. E mihi ana ki a koe, Pōtaka, te tūmanako kia toa a Taniwharau. Hei ēnei rangi whakatāne. E mihi ana ki a koe. Hoi anō rā e te iwi, hei muri ake i ngā pānui hokohoko ko ngā huarere o te wā, kia mau tonu mai. Kāti e te iwi, kia whakahahaki tātou i ō tātou whakaaro ki ngā huarere kei mua i a tātou a ēnei rangi whakatā. Hope you ain't no cheater yeah She's a hearty girl from Ruatoria Red bands on and she kind of a freak yeah Wish I could show how I feel for you So bad that Te aha nei, maimoatia te matateatanga āpōpō nā te mea hei te Rātapu me te Mane ka hoki mai anō te ua ki te nuinga Ō tātou marae, ō tātou kāinga. Koinā ā tātou kohinga kōrero mō te rā nei, mō te wiki nei e mihi ana ki a koutou kia pai ngā rangi okioki. Tēnā koutou katoa, tūrou, Hawaiki. My coastie, my coastie girl I just want to take a drive back on the highway.